Mwarabonye ko igikorwa twaragihawe, twaragikoze, mugabo ivyatugoye nivyo nagomba rero dutangire umuco. Ivyatugoye, umuvyeyi nababwiye ko umuvyeyi haragera yuko ahana. Guhana rero, icambere guhana, twebwe abo bose bagararije izo ngingo zatanzwe n'abadukurira, twebwe twaba tugiye kuzishyira mu ngiro, abo bantu tuzobatangisha ihadabu. Ihadabu mu gifaransa ni amande, birumvikana. Tuzobatangisha amande ava ku 100,000 kuduga. Kuduga sinzi aho tuzogeza, kuko nk'uko musitantera bivuze ati hariho sur l'avenue de l'université amagorofa nayo nyene yubatse mu kibanza ca leta. Ubu rero objectif dufise nuko ivyo leta yanyazwe ifo kubisubizwa. Aho hose leta yanyazwe, nta indemnité dusavye, wavyumvise, nta indemnité dusavye ati wakoreye imyaka autant, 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 un. Ivyo leta yanyazwe, nk'umuvyeyi nibayisubize, hanyuma ntacyo dusaba, ntacyo leta isaba ngo hakore imyaka 60, 30, 20, 10, ati duhe autant, oya. Twebwe nibadusubize ikibanza cacu. Rero mu kudusubiza ikibanza cacu bategereza gutanga amande ari ahera ku 100,000 kuduga, kandi bayatanze tuzosha azohabomora wenyene canke twebwe tuje tuhibomorera, tuzoba dufise ibikoresho bikwiye. Ico ndakivuze mu Kirundi kandi cumvikana. Amande, tuzobatangisha amande y'100,000 kuduga, birumvikana. Ica kabiri, mwavuze ati mu vyabagoye hariho kumenya les espaces viabilisés et non viabilisés. Twebwe ikituraje ishinga n'ama espace viabilisé. Ama espace viabilisé arafise uko atunganijwe, no kubahiriza akarimbi haruguru ya hôpital militaire hariho umuntu yugaye ibarabara, atangura ahashira agakonteneri, ngira Gihosha ari hano, atangura ahashira agakonteneri ko gufenta kugira ngo akabarabara gace gaca hepfo gatonya, ibarabara bien bien tracé, aho hose hari urbanisé. Rirya barabara tuzohera inyuma tuza imbere kuriduga kuri Monsiyo. Atanga amande d'abord uko yagararije, birumvikana. Hanyuma twebwe tuce duta ikindi gikorwa cya kabiri, tuce tubikura, tuce dumuha facture. Birumvikana, kuko uko niko bakorera abagarariji. Hariho aha muri Asiatique, muri Asiatique neza na neza hariho umugabo muzima yubatse sur une conduite d'eau, iki conduite kininiya, igi caniveau, azoriha amande. Murumva amande zigenda zirutana. Rero hariho abariko barabomora uno munsi, aya masaha ndiko ndababwira, hari abariko barabomora, nabo nyene amande barayatanga. Tugende twumvikana, abariko barabomora ubu nyene, kuko twaramaze kubikonsinya muri PV, abariko barabomora ubu nyene nabo nyene nibitegurire gutanga amande. Mugabo wowe ikiza koroha, batanga 100,000.